koska ja rokkai leunijes letje chahkana pirsi nälje tuha olma. Lavarto adoppe chuoja hiie mälme piekkään jauhku Europe. Ja jofku kitarista Jun Nurum, ken säämi ja kvenamattu läht posankustov tai ohteson läpahtan rektor. Både jag och trummisen då Ian Haugland är härifrån. Så att det känns, det var kul att få komma hem. So keep on walking like world and I'll follow. Keep on calling my name, I'll be there. If a mirror should break, easy to take. Deep down I know that you care. Ja det är väl inte tälläkin.